wali dipeungeut, wali dikhianati. Nyan nyang tujuan ilée harôh clear nyan. Ternyata sampai uroe nyoe 20 thon, hana sép watée dan tamah-tamah watée yue, masalah nyan hana selesai. Hana tacok sikap baru lagée droen peugah sajoe. Jadi nyoe lôn peuclear, maka uroe nyoe pakon lôn peuclear, nyoe sigohlom lôn maté, nyoe harôh lôn sampaikan peue nyang seusunggoh jih teujadi. Ha, nyoe lôn peugah bak ureuëng droen. Oke, dan selanjut jih, maka disinan keuh ateueh tekanan-tekanan internasional, karena nyoe harôh segera lagée kheun Teungku Imran Pasé harôh na bantuan-bantuan kemanusiaan di dalam nanggroe harôh beusegera. Maka lôn kheun bacut, nyoe bukti geutanyoe hana keumampuan lobi internasional. Seumusti jih meunyoe geutanyoe na hubungan deungon diplomat luwa, jeuet ta model komunikasi langsung atau kunjungan langsung atau tatelepon langsung kepada ureuëng-ureuëng nyang na peungaruh donya nyan, bahwa geutanyoe ngon Indonesia, apapun terjadi, kamoe ingin merdeka dalam poin nyan. Ya, Indonesia ditekan oleh Indonesia. Tapi peue keu referendum atau peue, enteuk na solusi. Tapi toh hana troh lé keunan, karena nyan dasar lôn peugah memang tanyoe hana power internasional. Nyang na power di Aceh, ureuëng muprang ka su lheueh. Nyang ka selesai na ilée. Kemudian, terjadilah perdamaian nyan. Nyang tasayangkan, di saat terjadi perdamaian nyan keuh nyang hana jalan bunoe nyang droen peugah implementasi daripada MoU Helsinki nyan. Pat nyang membuat tanyoe hana lé jalan nyan adalah di saat geutanyoe hana lé pertahanan, di saat tanyoe beudé ka ikoh-koh. Isinan lôn tanyong bak Teungku Nurdin watée geuwoe, Teungku Nurdin, kiban hase bunoe? Ka lheueh geutanyoe peugah. Ka meuwa-wa kamoe. Ka lheueh, kiban lheueh geutanyoe? Hai, meunyoe nyoe perdamaian 3 buleuen pertama hana selesai berdasarkan peue nyang ka ituléh MoU, geutanyoe jeuet taajukan referendum bak forum PBB. Dan tahap kedua 6 buleuen. Berarti 6 buleuen nyang jih. Dan kemenangan tanyoe hana koh beudé. Hana bubarkan teuntera. Teuntera dibarakkan, beudé digudangkan. Jadi, sinan keuh kemungkinan geutanyoe apabila Indonesia Okey, bacut, bacut. Supaya nak nyambung cerita. Nyan jadi kan info dalam nanggroe. Yang pertama, beudé peusapat bak saboh, lagée droen peugah nyoe, bak saboh teumpat, dijaga oleh 10 droe teuntera lam sibuleuen, saboh kompi, nyang laén woe jak saweue yah, saweue ma. Yang kedua, beudé puwoe rumoh masing-masing, dan yang keulhée, beudé serahkan bak panglima. Jadi, lhée boh syarat nyan. Jadi, di awak geutanyoe nyang agak-agak gurangsang bacut, malam ka kode. Kira tawoe tarampot jih keuh. Hana na taeu lé singoh kiban. Preh nyan siminggu preh. Hai meunoe, hai neuk rampot, hai, jih, cicém-cicém. Jadi, malam Minggu, bèk salah lôn, malam Minggu lheueh saya kameng awak lôn, ka troh peurintah. Seluruh peralatan militer, beudé dan bajée segala macam, meusineuk aneuk beudé jadi kan, kumpol peusaho mandum. Serahkan bak panglima masing-masing. Beudôh woe. Woe cok bajée, bajée biasa, bajée masyarakat biasa, woe. Nyoe pat, péng bacut-bacut sapo, bèk na salah, uroe nyan 3 juta teungoh, karena hana ijok 25 juta, han sép kan, 3 juta teungoh, ya. Saweue keuluwarga. Nyang lagée nyan, peununtu, Teungku Jaki. Tentukan tanggal koh beudé, meunyoe kamoe di daerah sa, di lapangan Paloh Gadeng, Krueng Geukueh, Dewan Tara, koh beudé, Bang Wandi Naruh inan. Uroe, bèk na salah lôn, uroe Jumat sang, karena hana trép, poh 7.30 ka lheueh, 42 krek, otomatis dan beudé-beudé laén kan. Keunan preh sagai ka lheueh bungkôh, ka lheueh ba ngon pang. Kamoe hana lé meu-eu nyan. Teuma ta-eu sagai kan? Naruh, naruh iko nyoe masa. Nyang jak keunan roh. Jak, masa nyan, bèk na salah lôn, nyoe awak bajée coklat, Ewan Eka Putra, Kapolres. Karena pakon teuingat lôn, na dawa ngon awak kamoe. Nah, sidroe ira di pun, Rasyidin na ni. Klo agak klo bacut na. Ikheun lé polisi, "Pak, Pak, agak mundur sikit, Pak, biar." "Pu, Pak, Pak, hana payah kawin, Pak, na kukawin ngon ma," meunan lah bahasa jih. Jadi mantong seuuem that-that, beudé ka troh lam moto, heli gohlom itreun. Jadi agak lagée arahan, apa yan kah, Yan Daud? Nyoe gohlom itreun heli Bang Wandi, bèk lé jok beudé. Begitu dong kamoe 6, 30 minit bak lapangan nyan, baru itreun heli, begitu treun Bang Wandi, itreun awak Peter Pitt nyan, baru intat beudé bak lapangan nyan, lapangan bola Paloh Gadeng. Nyang keu lagée nyan, Teungku Jaki, lhée boh bunoe syarat nyan ri luwa info. Pu saboh teumpat tajaga 10 droe teuntera sibuleuen. Puwoe rumoh maséng-maséng. Di awaknyan meulakée, beupuwoe rumoh maséng-maséng. Nak meurampok sira woe kan. Lagée nyan, nyoe sidroe teuk. Amir Ishak, ci neujelaskan kiban gobnyan Amir Ishak, peue di Australia, peue di Amerika. Amir Ishak, meuntroe cit. Amir Ishak Sweden. Lôn hana mengerti Teungku Imran meunyoe nyang di Eropa, lôn hana mengerti. Lôn nyang terdekat walaupun lôn tinggai di Australia ngon Doktor Jenny. Doktor Jenny, Walid tinggai bak rumoh Doktor Jenny. Ureueng penting cit, ban mantong meuninggai. Ureueng penting memang kles dudoe. Ya, di Denmark nyan. Di Sweden, di Sweden, ya kan? Ilôn hana mengerti ureueng-ureueng di Eropa, Teungku Imran. Ilôn nyang lôn teupeue, karena ilôn na hubungan emosional ngon Kak Niazah inong ibadah Doktor Jenny, dengan Muzakir nyang kheun ulôn ustaz, ilôn rakan toe that-that watèe di Aceh. Ilôn nyang na hubungan watèe nyang telepon tok ngon rumoh teumpat Wali tinggai, Doktor Jenny. Ustaz Muzakir, adék ipar Doktor Jenny kah? Ya. Nyang lôn kheun keu peue nan, eh? Keu Ifat lôn nyang lôn kheun kon nyan, lôn kheun malam jih. Ah, kana? Hai, meunoe peue tapeugah haba, hai, meunikah na dudoe lôn peugah. Ah, payah takheun sigoe-goe, tajam that peugah haba. Lôn kheun nyan beungèh. Kakak nyan, aneuk lam lumueng lôn barokon watèe gohlom geubeurangkat di u luwa. Kakak inong pai padum lôn. Tapeugah ubé jih kan, tapi meunikah na. Okey, dudoe. Pelé, belum peuhabéh lé, ya kan? Ha, peuhabéh. Jadi, ureueng droe harus saba. Lôn ureueng tuha nyoe. Walaupun lôn hana habéh mandum kuteupeue, karena minimal geutanyoe na lah di dalam kejadian nyan. Oke, jadi singkat cerita jih unoe, MOU nyan lôn ulang sigoe teuk, Wali setuju dan Wali nyang perintahkan MOU Helsinki nyan. Enteuk kon na peutanyaan ureueng droe bak lôn teuk, pakon sibarokon hana neupeugah, enteuk jeuet tajaweueb berikut jih ketika nyan na peutanyaan. Nyang keudua, nyang membuat geutanyoe bunoe gagal dalam menyelesaikan MOU na dua boh faktor. Phon, faktor phon, geutanyoe beudé ka ikoh deungon dibubarkan teuntara. Nyan leumoh geutanyoe hana lé peutahanan, hana lé takot Indonesia. Nyang keudua, nyoe faktor nyoe nyang kadang-kadang ureueng droe hana teurimong. Karena diteupeue watèe masa Bang Wandi, watèe Bang Wandi duek phon, bahwa GAM-GAM nyang asli basa jameun nyan, basa awai, nyang na lam struktur neugara Wali hanjeuet tamong keu peumimpin. Hanjeuet tamong keu gubernur, bupati, sampai keu keuchik sang hanjeuet tamong, teutap harus independen. Ternyata, setelah Bang Wandi duek, ureueng-ureueng nyoe hana lé saba, kan. Ternyata Bang Wandi pun hana lagèe amanah untuk menyelesaikan MOU Helsinki. Nyan terjadi perdebatan nyan. Baru Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf dan ureueng-ureueng nyang na lam komando peujuangan ingin mat keudroe. Nyang bunoe hanjeuet, inoe jeuet. Isinan keuh geutanyoe diadu domba. Diadu domba oleh pihak paléh Indonesia nyan. Karena di awaknyan phon dipeupeucah nyoe peutinggi lé. Okey, bacut, bacut tu. Nak nyambung sejarah. Karena nyan sejarah kisah nyata, lôn tamah keudroe nyoe. Masa nyan Mualem han geutem keu aki Doktor Jenny geujok ureueng laén. Tapi peurintah Apa Karya droeneuh geuancam Mualem geuyue. Nyang ka tem kah Muzakir? Nyoe hana jadeh aju. Nyan, sehingga Mualem geutem. Dan ureueng nyang geulakèe, nyang geusarankan lé Mualem, payah mundur. Nyang bèk lôn seubut nan inoe. Inan Mualem teupaksa harus tem. Okey, betul. Enak ilèe. Ya kan? Oleh Indonesia paléh tetap pun dipeupeucah ilèe antara peutinggi. Antara peutinggi. Ternyata berhasil watèe ék gubernur Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf. Masalah kheun Teungku Imran apalah alasan nyang teuseurah hana lé lôn bahas. Nyang keudua, dipecahkan teuntara. Phon ka berhasil dipecahkan peutinggi. Nyang keudua, dipeupeucah teuntara. Teuntara 2019 ka peucah. Nyang 2019. Lheueh nyan dipeucah rakyat nyang tinggai saboh teuk keukuatan. Nyoe 2020, 2021, 2022, nyoe baru total peucah 2024. Nyan total peucah. Nyoe 2025 lôn cok lah sikap. Nyoe lôn peucepat laju, bèk enteuk awak droe hana meuteumé peugah haba. Lôn peucok sikap laju. Seumusti jih untuk bèk lét, bèk teujadi peucah peutinggi dan bèk peucah teuntara, nyan beuna ureueng laén nyang cok sikap di saat takalon memang nyoe hana beutôi lé kondisi di Aceh. Beuna peumimpin meugantoe wali langsong. Ternyata, sampai nyoe 20 thon gohlom na. Maka uroe nyoe lôn cok lah sikap lôn peucuntoh untuk tahindar bèk na peurpeucahan lé mandum, maka beuna peumimpin nyang lagèe persis lagèe wali peugöt. Beuna peumimpin, beuna Menhan lom, beuna kabinet negara, beuna panglima prang. Walaupun masalah muprang toh hana, nyan diatur oleh peumimpin era modern nyoe. Jadi, hana mantong ilèe, bèk panyang that, enteuk hana berkembang diskusi ketika ureueng droe hana tanyong. Nyang lagèe nyan ilèe nyang jeuet lôn sampaikan. Silakan, nyang buka mic laju, nyang bèk teumeunak-teumeunak inoe. Lanjut. Soe, Teungku Fazia? Ha, soe buka mic? Ilôn, Teungku Zaki, dalam cerita droe bunoe kon beutôi. Jadi lôn tamah-tamah lé lôn supaya nak leungkap cerita. Karena nyang neupeugah nyan beutôi. Ha, maka jih lôn tamah atra nanggroe hana teupeu lôn bithèe lagèe nyan. Silakan ureueng nyoe boh nyang ka lheueh ék keunoe neutanggapi laju. Ilôn lôn baca-baca komen lé. Emang hebat that Teungku Imran Pasè. Lôn hana kusangka penonton ka 200 apa, ya seutôt Imran Pasè sang. Luar biasa. Lanjut nyang laén lé. Bacut Teungku. Jadi bak komen na teutap geuyue peutheun, berarti bak Teungku Imran Pasè geuyue peutheun neugara yue Teungku Presiden, bèk di Pak Presiden ke mana? Jadi dari hal-hal yang diceritakan nyoe, insya Allah berarti ataupun tapeugah yue secara umum, regenerasi Aceh nyoe cit mandum ka jiteupeue cerita tanyan. Nyan ban. Karena geutanyoe manusia nyoe na nyang leubeh tacerita dan nyang hana tateupeue, ka rôh meucerita, ka meunan. Jadi geutanyoe tawoe bak dasar berarti tapeugah laju, bunoe bak lheueh damé sampai ka 2025, uroe nyoe, nyoe keuban cara geutanyoe untuk tameusapat peue tadukong PBB ya, keudeh bak awak nyoe i luwa nanggroe. Dikarenakan meunoe, meunyoe geutanyoe uroe nyoe tapeugah ju inoe i Aceh, ha, tapeusaboh droe teuh, awak i luwa kheun keu ureueng nyang na i nanggroe, awak di nanggroe hana peucaya keu awak nyang na i luwa di internasional ideh. Uroe nyoe di geutanyoe tapeugah laju kan pakon uroe nyoe meusti jih tapeugah baik geuteupeue nyoe lagèe droeneuh peugah tanyoe wali nyan ban geuteupeue masalah damé nyoe. Dan na nyang deungoe wali nyoe berarti ipeungeut geuh, geupike Aceh keu merdeka maka jiwoe. Nah. Jadi uroe nyoe nyang peureulèe tapeugah, nyan ban. Nyang ka lheueh na mantong dalam buku MOU, butir-butir nyoe mandum-mandum ka teutuléh. Jadi nyang peureulèe tapeugah sagai, nyoe mantong di geutanyoe han ék tarealisasi inoe di Aceh. Nyoe pat teuh kendala dan pat teuh nyoe nyang takheun berarti nyang hana teupakat. Ha, nyoe sagai teucéh ki. Karena pakon, meunyoe geutanyoe berarti lagèe droe geutanyoe Teungku Imran Pasè peugah, meunyoe inoe berarti hana meututoe bahasa Indonesia, harus bahasa Aceh, ka meunan. Nyoe dalam lagu mantong neugara, ya lagu peue, lagu Aceh, himne Aceh. Bèk, bèk, dulu, kon peugah hana meututoe bahasa Indonesia. Hei keu presiden hana jeuet hei bapak. Ah, hana jeuet hei bapak angke, berarti bapaknya bahasa Indonesia. Bapak Aceh Teungku, pakai keu presiden Jawa. Presiden Aceh Teungku, Melayu abang, Cina toke, kafé tuan, nyan meunyoe keu ureueng awai, ka meunan? Daerah sagoe. Ya. Jadi, watèe diundang keudeh bak PBB gak teurimong kemerdekaan Aceh. Hana lé hei Teungku awak nyan bahasa Inggris peugah apa? Mister President from Aceh. Mister. Mister President. Beutôi, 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 beutôi nyang Teungku Imran. Tingkat mantong ejak awak Antasari mantong bak hotel Banda Aceh bahasa Inggris meututoe, ka meunan. Boleh tajak keudeh, ya ka? Cuman uroe nyoe dalam himne Aceh mantong, pakon han taboh geutanyoe peuti nan, "Eh ya Allah," bèk yue, "Eh ya Tuhanku." Pèlè, pèlè nyoe bak solusi ukeue, pèlè bahas ata meunan. Jadi meunyoe nyan panyang that tu, jeuet keu cerita sejarah. Kaseb lôn nyang cerita sejarah tentang masalah Aceh bunoe dan solusi lôn peugah, jadi dua boh solusi. Adalah dua boh solusi. Meunyoe geutanyoe ingin talanjutkan perjuangan lom lagèe peue cita-cita wali Teungku Hasan di Tiro nyang gagal merdeka, berarti beuna peumimpin ilèe. Beuna peumimpin meugantoe wali, yaitu lagèe lôn peugah bunoe, na presiden, na panglima tertinggi, na kabinet-kabinet, dan na panglima prang. Meunyoe nyan hana, berarti gohlom berjuang kheun. Nyan gohlom berjuang kheun, mantong peugah-peugah perjuangan, mantong na ingin perjuangan. Nyan ka saboh. Nyang keudua, meunyoe memang nyan hana, berarti fokus nyang na di Aceh, MOU Helsinki. Semoga peue keuh deungon keukuatan peue mantong, semoga tadesak Jakarta nyan beujeuet diselesaikan di Yub, keubeutulan uroe nyoe na Muzakir Manaf. Nyan di dua boh solusi nyan. Meunyoe man dua boh hana nyan, ya, berarti nyang lagèe nyoe teujadi. Nyoe lagèe nyoe, karu tiep malam teumeunak-teumeunak, nyang ureueng hana hana layak meudiskusi teuntang masalah keudua, nyan nyang peugah haba aju, teumeunak-teumeunak aju-aju, karena hana peumimpin. Karena meunyoe na peumimpin teungku-teungku meutuah, hana teujadi lôn peugah bin, lôn ata gob yue, nyoe hana teujadi. Karena ureuëng nyang counter. Pasti na juru bicara nyang counter, pasti na Menhan nyang counter. Nyan teungku nyan kon bin, nyan ureuëng tanyoe. Hana lé ruang-ruang fitnah. Tapi karena pakon uroe nyoe soe-soe nyang beudôh, mandum dihantam. Nyan karena memang na keureuja gob. Na keureuja gob nyang untuk dimainkan nyan. Ha, nyan keuh sinan dasar lôn peugah, meunyoe peureulée peugöt peujuangan, beuna peumimpin. Meunyoe hana peumimpin, hana panglima perang, nyan gohlom peujuangan. Lanjut, Bang Pasé. Peue keuneuk buka mic nyan? Bacut, bacut. Jadi kan, karena penonton bi ramé, boh bin, boh kon bin, nyoe jih, nyan teubeutôi jih kan, nyan hana rusa-rusa likot. Meunoe mantong tacok keusimpulan, tacok nyang gét. Deungon na geupeugah-peugah haba Teungku Zaki, han tuwoe ureuëng, meunan mantong, simple that. Jadi, lagée nyan mantong. Super elegan memang malam nyoe, tem cerita dari dasar. Lanjut. Lôn kujak keuman manoe sabe? Lanjut yang lain, buka. Lôn lanjut bacut, Syeki. Assalamualaikum. Nyoe lagi, oh, Syeki. Nyoe kan di Aceh, tanyoe lam nanggroe Aceh nyoe nyang ureuëng masyarakat teupeue kan pemimpin cuma na dua droe. Mahli Mahmud ngon Muzakir Manaf. Jadi masalah MoU Helsinki nyan kok bisa nyang hana soe dorong sampai nuhat. Sedangkan wali ka geuduek 20 thon dah keunyu lam istana nyan kan. Tapi nyoe takalon MoU hana selesai. Nyan kiban cara tu. Peue dilanjutkan, peue hana ureuëng laén nyang duek bak Maligo nyan, peue ureuëng sot-sot. Ha, kadang nanggroe nyoe kan nanggroe Aceh keunoe ju kan, hana keulompok, sama mandum. Jadi, sampai kapan lagi terjadi MoU Helsinki pihak Jawa? Nyan nyang peureulée kamoe peureulée, nyang peureulée ureuëng Aceh. Pajan selesai? Peue kiamat selesai? Nyan, sini jaweueb, Syeki. Ka baru jaweueb ni, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyang keu nyan keu nyang geupugoe-pugoe beureukat lé Putri Syeki di ureuëng luwa nyang keu nyan. Makajih jinoe di sinan na ureuëng nyan bék tapeugah bék, bék tapeureuet. Jinoe hana tapeugah mandum, tapi ureuëng tanyoe rata-rata nyang untuk tujuan gét adalah ipeuleuet lé ureuëng droe keudroe. Maka hana beda. Ya, meunan. Nyan sagai bagi lôn. Assalamualaikum. Gét. Lôn peukuat ata Teungku Jabar pertanyakan nyoe. Jadi lôn ka lheueh lôn peugah, bunoe geutanyoe nyang membuat hana berhasil taselesaikan MoU Helsinki nyan faktor phon dikoh beudé dan dibubarkan teuntra. Geutanyoe teumakot di gob karena na teuntra hana beudé. Inoe hana teumakot lé. Nyang keudua, geutanyoe ka mampu dipeucahkan lé peutinggi-peutinggi. Nyan bunoe ka lheueh lôn ulang, mungkin droe teulat neuék. Dan nyan uroe nyan dipeucahkan rakyat. Pakon jeuet peucah nyoe mandum? Karena hana lé peumimpin. Hana lé peumimpin lagée masa wali. Karena geutanyoe tiep peujuangan nyoe beuna peumimpin. Mana MoU Helsinki nyoe ka ék dipeupeucahkan. Seandai jih meunan MoU ka itamong, ata peujuangan wali ka itamong bak MoU, keutika ureuëng Aceh jiteupeue cit heuet that meurdehka, seharusnya jih langsung dicok estafet cita-cita wali. Meunyoe peujuangan wali ka iwoe bak MoU, tapi tacok estafet cita-cita wali dan cita-cita bansa Aceh ingin merdeka. Seandai jih nyan na, mungkin MoU akan selesai. Karena tekanan dari panglima perang yang baru, karena tekanan dari pemimpin yang baru, karena tekanan dari Menhan yang baru, karena tekanan dari PM yang baru. Tapi yang tasayangkan, 20 thon sampai uroe nyoe gohlom na pemimpin yang baru, gohlom na Menhan yang baru, gohlom na panglima perang yang baru. Ya, Indonesia ka dipeumeu'en-meu'en di, dipeumeu'en di, meunyoe kheun si soe nyan Muldoko, orang Aceh kasih preman saja sudah diam. Nyan, tapi meunyoe na panglima, hanjeuet nyan jak meusu. Singoh meuketam-ketum maju. Nyoe peureulée neupaham. Nyoe keuh dasar tanyoe yang membuat uroe nyoe sapeue hana jeuet selesaikan. Oke, lanjut. Uroe nyoe meunoe Teungku Syeki. Waalaikumsalam. Uroe nyoe Syeki, ya, Teungku Syeki, deungon na berarti tapeugah perdamaian dan deungon na tapeugah aju hikmah ataupun nikmat nyang geubri Po deungon na tsunami, nyang ban berarti na perdamaian. Ya, jadi masalah berarti tapeugah tanyoe dua boh faktor nyang neupeugah droe nyan beutôi. Kan? Cuman uroe nyoe geutanyoe langkah-langkah nyoe kan meunyoe tapeugah hana panglima, nyang duek nyan adalah panglima. Mandum panglima, tetapi di geutanyoe di masa dalam barisan mantong mandum na, camat na, koramil na, geutanyoe dumpeue-dumpeue na. Tapi di saat ka damé nyoe, nyoe di geutanyoe sabe keu droe-droe. Hana Teungku hai, nyan kon panglima lé. Meunyoe panglima na beudé, na muprang, nyan panglima keuh. Nyan kon, nyan ka itamong lam LOC hana lé lawan negara, nyan kon lé panglima keuh, mantan panglima. Ha, nyan beumuphom droeneuh. Kan uroe nyoe kan meuseujid tapeugah geutanyoe nyoe hana tapeugah lé masalah Aceh Merdeka, karena geutanyoe ka tatem MoU, hana lé tamuprang, karena habéh nyawöng bansa Aceh tu. Jadi geucok lah MoU, berpolitik lah meuseujid, ataupun cok lah meuseujid tapeugah referendum rot politik. Uroe nyoe mandum-mandum di geutanyoe masalah rot politik, berarti uroe nyoe hana lé untuk tapeugah keubar tajalankan syariah Islam secara kafah inoe, berarti rot politik nyan. Nyan sakét ulèe lôn, sakét ulèe lôn nyan. Nyoe ka neupeugah Islam kafah, ini kafah, ilôn ka sakét ulèe ku. I Aceh di ateueh kafah Islam. Malah tapeugöt ayat keudroe dum-dum. Maka jagalah dirimu dan anakmu dari api neraka, gob-gob droe tajaga, droe hana tajaga. Malah tatamah ayat inoe nyang duek kafah di Aceh. Bèk nyan neupeugah sakét ulèe lôn. Neupeugah uroe nyoe Aceh merdeka atau hana lom merdeka atau hana jadeh merdeka atau ingin melanjutkan merdeka. Nyoe keumal presiden. Kon na peugah kafah, pajoh teuk kafah. Syeki, Syeki nyang pajoh teuk masalah MoU nyan Syeki. Peujeuet di batèe, di dalam PBB baroesa ureueng Aceh dua rawan Teungku Krung Fajri ya. Hana geupeugah masalah MoU nyan Syeki. Peue ka tertutup masalah nyan, peue hana jeuet lé selesaikan. Allahu Akbar. Jadi memang nyoe harus ulang lom dari dasar lom. Bunoe ka lôn peugah. Uroe nyoe geutanyoe 20 thon hana lé perjuangan untuk Aceh Merdeka. Nyan lôn peugah lé, lôn ulang-ulang. 20 thon ka, itu hana lé perjuangan Aceh Merdeka. Peue dasar hana? Hana pemimpin, hana panglima prang, hana beudé, hana tentera. Jadi nyang laén-laén nyan gohlom perjuangan kheun, mantong peugah dan ingin berjuang lom. Mantong peugah cit. Meunan cit watèe Teungku Fajri. Gobnyan nyan baru geukeuneuk jak tamong bak kantô PBB geunumpang ngon gob, ingin heuet gobnyan keuneuk bicara lom teuntang Aceh di forum donya. Tapi hana itamong lom lam perjuangan. Jadi ya, peue geupeugah MoU, peue geupeugah indigenous people, peue geupeugah barang kapeue, nyan teuntèe sesuai dengan tempatnya. Sedangkan lam forum nyan hana peugah masalah mereka inan. Hana peugah masalah kasus MoU di sinan. Nyang na peugah sinan adalah bangsa-bangsa yang minoritas, bangsa-bangsa pribumi yang ada. Tapi Teungku Fajri numpang lewat Papua. Jadi hana geurai mandum teuntang Aceh gobnyan yang harus disampaikan, karena di sinan gobnyan geunumpang ngon West Papua atau Papua Barat. Jadi gobnyan hana jeuet geupeugah mungkin leubeh-leubeh lagi nyang inginkan. Ha, meunan Teungku Jabar. Jok lé Teungku Abu peue nyoe, Abu Mekanik. Nyoe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyoe hana bang, aku ureueng paih bacut kan. Ya, jadi kan masalah MoU Helsinki, apakah memang mungkin mantong menyelesaikan MoU Helsinki dalam 2025 nyoe sampai 2030 menurut Pak Presiden? Jadi saboh teuk, menyangkut dengan wali, wali peue geuteupeue ataupun hana geuteupeue dengan perdamaian Aceh MoU Helsinki ataupun dipeungeut beuna dah. Karena na meuceukat, na meuceukat bunoe. Kiban keuh nyang seubeuna roi perdamaian Aceh nyang geuinginkan lé wali? Nyoe wali memang na roh dalam nyan. Walaupun geujok perwakilan na roh geujak roi. Nyang seubeuna that roi. Menurut Presiden. Dua boh pertanyaan nyan bunoe ka lheueh lôn jelaskan, mungkin droe hana dimiyueb bunoe kan. Watèe na Imran Pasè. Yang jelas wali nyan perintah wali untuk berdamai nyan karena didesak oleh internasional. Disebabkan meunyoe hana geucok peusikap berdamai nyan, maka ureueng-ureueng nyan akan dikheun penjahat kemanusiaan. Nyan harus paham. Kemudian, maka wali dengan keterpaksaan gobnyan dengan umu nyang ka tuha nyan, maka harus ikut berdamai. Karena wali geuteupeue hukum internasional, nyan musibah dunia. Makanya dipaksakan untuk berdamai. Tapi poin-poinnya hana roh wali memang. Karena nyan ka geupercayakan bak Doktor Jenny, Malik Mahmud dan rakan-rakan. Tetapi hasil daripada